Darlleniad o 2 Corinthiaid. Dyn ni ddim yn siarad amdano ni hunain. Dim ond cyhoeddi mai Iesu y Mesair ydy'r arglwydd. Ein lle ni ydy eich gwasanaethu chwi ar ran Iesu, ac mae Duw ddweddodd dwi ei eisiau i olaid ddisgleirio allan o tywyllwch, wedi'n golaio ni a'n galluogi ni yn ddangos fod ysblaned Duw ei hun yn disgleirio yn wyneb Iesu y Mesaia. Diolch i ti o Dduw am y gobaith a ddaw i ni o ymddiried ynot. Y gobaith sy'n ein calonogi i ddal ati yn gwaith y dernas, ac yn ein cadw rhag ymollwng yn wyneb amgylchiadau anodd. Y gobaith sy'n ein hargyhoeddi fod yn da yn drech na drwg, ac mae dy dernas di fydd yn y diwedd yn ennill y dydd. Y gobaith sy'n ein gwroli i wynebu gofidiadau bywyd a thywyllwch angau, a mae'n bod yn credu a'i bod yn ddiogel yn y tŷ, pa beth bynnag a ddaw. Amen. Dad Nefel, a datgyddiwyd dy fynd y gedig fab i ddatod gweithredoedd y diofel, a'n gwneud ni'n blant i Dduw, ac yn esyffyddion bywyd tragwyddol, caniata i ni a gobaith hwn gennym, ein puro ein hunain fel y mae ef yn byr, fel pan ddawr o gefn mewn neth o gogoniant mawr, a gwneir ni'n debyg iddo ef, yn ei dernas o gyneddus a tragwyddol. Caniata hyn mwyn dy fab Iesu Grist, yr hwn gyda thi'r ysbryd glân, y bwr dernas, y gallu a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth Tyddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleini yn dy fyd di ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y tŷ. Amen. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwynela dy ewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau i ni ein tryseddau, fel yr un ni wedi maddau i rai o dryseddodd yn ein herbyn. Y ffaid yn dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd aedd o ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant am byth. Amen.